lelaki ini tolong perempuan, baiklah. Di perempuan bukan mahram tak apa, kalau dia tak ada tempat tinggal duduk di bilik dia, kan tolong dia, itu kemanusiaan. Kalau orang yang cakap Allah tak tengok luaran, Allah tengok hati, tak payah sholat lah, duduk senyap ya. Ya beb, nak rasa ini katanya rasa beza. Tak ada, semua perempuan rasa sama. Siapa yang beritahu perempuan itu rasa sama? Rasulullah. Sekarang, zaman sekarang kita tengok ramai orang yang kedekut, ramai luar biasa. Baik kedekut dari hartanya dia, atau kedekut ikut dengan egonya dia. Kalau kita tengok di Facebook dalam bahasa Arab, like itu lafaznya ijab. Dulu di awal-awal Facebook, semua orang berharap dapat ijab. Kau punya syahwat tinggi, tak kawin, tak mampu nak kawin, puasa. Nah, nampak tak orang kalau debat, menurut pendapat aku, semua pendapat aku. Itu sendiri. Kalau sudah egonya dia ikut, itu berbahaya. Kita rasa sunnah dan bid'ah hanya ada zaman kita saja. Nah, di zaman Rasulullah sudah ada sunnah dan ada bid'ah. Kemana zaman sekarang orang-orang semua boleh kritik Ashabul Badar? Alhamdulillah, kita masuk episod yang ke-6. Kalau ekosistem akademik dah masuk satu semester. Diam tak diam, pejam celik, waktu berlalu dengan cepat. Alhamdulillah. Ya, baik. Kita terus kepada topik yang kita harus sambung. Sebab sebelum ni Habib dah bagi tergantung. Maksudnya penonton tertunggu-tunggu, kan? Sebelum ni kita dah viral dengan cerita Dajjal, bab Dajjal kan, jadi hoax, jadi viral. Orang tertanya-tanya, sebelum ni orang tahu Dajjal saja kan. Rupanya ada Dajjal, Dajajilah, Dajjal. So, hari tu Habib ada bagi tahu pada episod yang lepas, sekiranya berlaku perubahan dalam satu fenomena, apa tindakan kita? Apa yang disusun oleh Al-Alama Al-Mufakkir Islam Dr. Abu Bakar Al-Adani rahmatullahi alaih dalam bab Nazaratul Murtabitah bil-Zawahir. Kaqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aita syuhan muta'an wa hawan mutaba'an wa dunya mu'thara wa ijaba kulli dhi ra'yi bi ra'yati fa'alaika huwasah nafsik. Maksudnya Azhar, apa dia maksud dia? Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita dah masuk bab peringatan yang berkaitan dengan fenomena, ya Bib. Rasulullah SAW mengatakan bahawa ketika engkau melihat sifat kikir ditaati, hawa nafsu diikuti, dunia lebih diprioritaskan, yakni lebih diutamakan dari urusan agamanya, dan setiap orang bangga dengan pendapatnya sendiri, maka hendaklah engkau jaga dirimu sendiri. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala hamma ba'd. Alhamdulillah, kita akan sambung kembali yang berkaitan tentang namanya fiqhun nadharat. Salah satu daripada ilmu-ilmu fikih tahawulat di dalamnya yang berkaitan tentang amaran. Jadi fiqhun nadharat artinya kita ingatkan kembali, kalau kita disebut fiqh di sini artinya bukan fiqh syariat yang biasa kita dengar. Tapi arti fiqh ini maknanya pemahaman. Jadi macam mana fiqhun nadharat itu diterjemahkan? Artinya kita memahami apa amaran daripada Nabi Muhammad SAW. Jadi yang sebelum-sebelumnya kita telah jelaskan beberapa amaran-amaran yang Nabi sebut. Sekarang tadi yang ditanyakan tentang amaran yang berkaitan tentang fenomena. Fenomena ini yang tadi sudah disebutkan hadisnya. Hadis yang sudah berlaku di dalam kehidupan kita. Yang selalu buat orang confused macam mana aku nak bertindak. Macam mana aku punya respon. Nah, caranya seperti yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Sebab Nabi beritahu amaran yang berkaitan tentang fenomena. Berkaitan tentang fenomena di sini artinya ada perubahan moral di dalam masyarakat. Masyarakat itu adabnya berubah, moralnya berubah, perilakunya berubah. Nah, ketika sudah nampak perubahan itu di dalam masyarakat, kita nak buat apa? Nah, Nabi beritahu. So itu kata Rasulullah SAW, idza ra'aita syuhan muta'an. Kalau engkau dah nampak orang kedekut, kikir, lebih teruk daripada bakhil, artinya kalau bakhil dia tak nak bagi kepada orang lain. Kalau syuh ni untuk dirinya sendiri dia juga tak nak. Tetapi kekikirannya dia itu, kedekutannya dia itu, kebakhilannya itu, dia selalu mengikutinya. Artinya dia selalu mengikuti, kalau dia tak nak bagi, ya sudah tak nak bagi. Betul-betul kedekut. Atau bahasa sekarangnya, ada beberapa yang Allah berikan hukuman kepada orang-orang.
yang dia selalu simpan duitnya untuk sesuatu yang tidak dia diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan hukuman akhirnya dikeluarkan duit itu kepada suatu perkara yang tak betul atau terpaksa dikeluarkan untuk itu. Itu salah satu hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang sering kita ingatkan, hati-hati kalau kita jadi orang kedekut, duitnya banyak, susah menderma, akhirnya duitnya habis dibagikan kepada hospital untuk urusan dia sendiri. Itu salah satu daripada hukuman. Nah, zaman sekarang kita tengok ramai orang yang kedekut, ramai luar biasa. Baik kedekut dari hartanya dia, atau kedekut ikut dengan egonya dia. Disuruh untuk hadir majelis, tak nak hadir. Disuruh belajar agama, tak nak. Artinya dia punya rasa kikir di situ untuk dirinya sendiri. Kan kita perlu belajar, kita perlu menambah ilmu agama, tapi dia tak nak. Kemudian orang-orang yang seperti itu diikuti pendapatnya kadang-kadang. Dijadikan tren. Kalau engkau nak kaya, engkau tak payah bagi-bagi duit lah. Simpan duit itu. Simpan untuk ini, simpan untuk itu, simpan untuk itu. Suatu perkara-perkara yang tak betul. Nah, ketika sudah fenomena itu ada dan sudah terwujud, syuhan muta'an, nampak sangat itu semuanya. Itu fenomena yang pertama. Yang kedua, wahawan muttaba'an. Kalau sudah hawa nafsunya selalu diutamakan. Dia lebih mengutamakan hawa nafsunya. Hawa nafsu itu syahwat. Hawa nafsu itu juga termasuk egonya dia. Lebih diutamakan. Jadi orang-orang ketika dia dapat keuntungan duit banyak, bukan dia bantu mak bapaknya, bukan dia bagi nafkah kepada keluarganya, tapi dipakai untuk keperluan dia sendiri, untuk mengumbar syahwat dia sendiri. Itu wahawan muttaba'an. Artinya segala sesuatu yang berkaitan dengan syahwat, ambition, passion, itu lebih dituruti. Salah satunya juga, dia penat, dia nak tidur, bangun sholat subuh, nanti je lah. Akhirnya miss. Itu hawan muttaba'an. Dan dia tak akan miss kalau dia bekerja di pagi hari. Karena dia takut ada ibu jari di punya punch card dan lain sebagainya. Dia takut miss di situ, tapi dia tak kisah miss salat subuh. Itu namanya hawan muttaba'an. Kemudian yang ketiga, kalau kau nampak fenomena wa dunya mu'tsaran. Wa dunya mu'tsaran ini dunia lebih diprioritikan. Jadi artinya kalau kita punya harta dulu yang pertama. Kalau kita bagi sumbangan kepada kelompok ini, orang tak akan ada yang tahu. Tapi kalau kau bagi kepada kelompok yang ini, banyak viewernya. Orang akan nampak nanti, kau bagi kepada yang ini, kau akan cepat viral. Tujuan dia dunia. Kalau untuk urusan ilmu, kalau dia dijemput di sini, jangan jemput di sini. Dia hanya bagi sikit je. Tapi kalau jemput yang sini, dia bagi banyak. Sama-sama datang menjemput. Atau mungkin lebih dahulu yang jemput, yang awal, yang dibagi sikit je. Tapi dia kata, tak, saya dah busy, saya dah ada jemputan daripada sini. So dia ambil yang itu semuanya. Itu namanya dunya mu'tharah. Artinya dia lebih mengutamakan materialistik dia. Apa yang berkaitan dengan diri dia itu semua. Lebih diutamakan. Artinya dia akan kira untung rugi. Dah selesai. Atau di dalam suatu majelis, pengerusi majelis itu jemput salah seorang pendakwah atau ustadz. Ramai yang datang. Dibagikan kantung derma itu. Poket derma. Kalau yang derma itu banyak, artinya berjaya. Kalau yang menderma itu sedikit, artinya penceramah jemputan kita tak cantik. Itu namanya dunya mu'tsaran. Kalau kata Nabi Muhammad SAW sudah nampak yang tiga ini tadi, kemudian nampak yang keempat. Apa yang keempat? Wa i'jabi atau wa i'jaba kulli dzira'yin bi ra'yih.
ketika seseorang itu suka kepada pendapat dia sendiri. Jadi Nabi udah beritahu seperti ini, para ulama seperti ini. Tak, aku nak punya pendapat aku sendiri. Sebagai beberapa konsep di dalam penulisan suatu makalah, jurnal, tesis, dissertation, itu kan kita salah satu tekanannya ialah kena membuat pendapat sendiri. Tak boleh mengikuti pendapat yang lain. Atau menyokong je lah. Engkau nak sokong yang mana satu? Nah, akhirnya muncul fenomena berubah. Aku punya pendapat sendiri. Wa ijabi kulli dhi ra'yin bi ra'yih. Atau wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yih. Nah, fenomena ini berkaitan dengan Facebook. Kalau kita tengok di Facebook dalam bahasa Arab, like itu lafaznya ijab. Jadi beberapa orang setiap kali dia dulu di awal-awal Facebook, semua orang berharap dapat Ijab. like. Jadi tanpa disadari apa yang Nabi sebut betul. Wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi. Macam mana aku perlu dapatkan like? Kan dipelajari, kan ada orang yang mengajarkan seperti itu. Cara supaya banyak dapat like. Cara supaya banyak dapat ijab. Semakin ramai orang yang ijab kepada dia, yang diterjemahkan oleh Facebook dalam bahasa Arab ke Inggrisnya like, dia semakin bangga. Kalau ada orang sedikit yang like, video ni tak cantik lah. Sebab like-nya sedikit. Sampai tiba suatu masa ternyata like itu boleh diperjualbelikan. Ternyata like itu boleh pakai bot dan lain sebagainya. Akhirnya nampak kan ada penipuan di dalam like. Ada manipulate di situ. Dan fenomena itu Nabi sudah sebut. Kalau engkau udah nampak 4 perkara ini tadi, ini amaran dari Nabi Muhammad SAW. Moral yang tadinya orang itu baik berubah jadi kedekut. Moral yang tadinya kita diperintahkan untuk melanggar kita punya hawa nafsu dan syahwat, tetapi sekarang dituruti. Moral yang kita jadikan dunia itu hanya kita pakai seperlunya saja, tetapi dijadikan prioritas nomor 1. Yang keempatnya sepatutnya kita itu mengikut dan mempelajari apa yang dijelaskan oleh para ulama, tapi tak, kita selalu membuat pendapat kita sendiri. Akhirnya akan terjadi kerusakan moral dalam 4 poin itu tadi. Kalau engkau dah nampak ini, kata Rasulullah, apa yang kau perlu engkau buat? Fa'alaika bi khawaisati nafsik. Fa'alaika bi khawaisati nafsik. Engkau, apa terjemahnya tadi Asa? Maka hendaklah engkau jaga dirimu sendiri. Nah, engkau jaga dirimu sendiri. Secara terjemahan, engkau jaga dirimu sendiri. Tapi fikih tahawulat menjelaskan apa makna khawaisah itu tadi. Makna khawaisah ini sangat banyak. Artinya khawaisah seseorang itu tadi akan mengecil dan meluas bergantung status diri dia. Kalau diri dia itu hanya seorang ibu bapa, maka cukup keluarganya. Kalau diri dia influencer, maka semua pengikutnya dia dikenai. Kalau dia itu ketua kampung, maka satu kampung itu jadi khawaisahnya dia. Kalau dia itu datuk bandar, satu bandar jadi khawaisah dia. Kalau dia itu menteri besar, bawahnya khawaisah dia. Kalau dia presiden, PM, satu negara itu khawaisah dia. Jadi dia melebar dan meluas bergantung daripada kedudukan seseorang itu. Apa salah satu maknanya? Maknanya yang dijelaskan di sini ialah engkau jangan sibukkan diri engkau kepada suatu perkara yang tak ada faedah langsung. Itu yang pertama. Yang kedua, engkau jangan sibukkan kepada orang-orang yang tak nak dengar ucapan engkau dan tak nak kembali kepada Allah dan Rasulullah. Selesai. Itu namanya khawaisah. Artinya, sudah bukan lagi kalau 4 fenomena itu terjadi, kita bercakap secara umum. Kalau kita itu orang biasa. Artinya kalau kita orang personal saja, kita bukan influence, kita bukan ustadz atau kita bukan pendakwah, kita hanya ruang lingkupnya di sekitar keluarga saja, maknanya engkau tak perlu berkomentar di luar atau yang dibuat live sendiri, bercakap tentang itu semuanya. Tak perlu. Karena buat sendiri. Mana yang nak dengar, itu yang dijaga. Ambil khawaisahnya.
Sebab dalam kaidah fikih tahawulat, inqadh ma yumkin inqadhu, selamatkan yang dapat diselamatkan. Kalau orang tak akan mampu selamatkan semuanya. Tapi siapa yang nak dengar, siapa yang nak ikut kembali, itu yang dijaga, itu yang diselamatkan. Yang tak nak dengar, Biarkanlah. biarkan. Artinya, engkau jangan sakit hati. Kenapa dia tak nak dengar aku? Tak apa. Engkau dah sampaikan, selesai itu, doakan. Tapi ketika dia guru, dai, dia kena perlu menyampaikan semuanya sebab dia tanggung jawab lebih besar. Nah, dengan adanya ajaran daripada Nabi Muhammad SAW, fa'alaika bi khawaisati nafsik, sepatutnya tidak ada lagi orang-orang yang komentar-komentar yang tak betul. Tak ada lagi orang komentar-komentar yang tak baik. Tak ada lagi buzzer-buzzer itu semua. Selepas kita tahulah buzzer itu ternyata robot dan lain sebagainya, orang suruhan cari duit dekat situ semuanya. Kenapa? Sebab sudah tak ada moral lagi. Moralnya hilang. Masuk di mana buzzer tuh? Wa dunya mu'tharan. Aku maki-maki video ini, aku maki-maki orang ini, tak apa, penting aku dapat duit. Sudah tak kisah. Kalau sudah seperti itu, udah, engkau jangan pedulikan yang itu. Cari mana yang engkau dengar, itu yang dijaga. Itu makna daripada amaran yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Secara ringkasnya seperti ini. Dan hadis ini sangat penting di dalam fikih tahawulat. Kenapa? Karena Nabi bagi solution kepada kita. Jadi kita kena tengok mana kedekut yang dituruti. Mana syahwat yang diikuti. Mana dunia yang di-priority. Jadikan priority. Dan kemudian orang yang selalu bangga dengan pendapat dia sendiri. Dia malu kalau nak sebut Imam Nawawi yang kata ini. Imam Syafi'i seperti ini. Ini Abu Bakar yang sebut ini. Ini Syekh Aun yang katakan seperti ini. Ini Dr. Umar Bagus yang katakan seperti ini. Dia tak nak. Dia nak aku sendiri. Aku sendiri. Ini pendapat aku. Nah, nampak tak orang kalau debat? Menurut pendapat aku. Semua pendapat aku. Itu sendiri. Kalau sudah egonya dia ikut, itu berbahaya. Kenapa Nabi sebut ini fenomena moral yang negatif? Wahawan muttaba'an, hawa nafsu yang diikuti, sebab bercanggah dengan apa yang disebut oleh Nabi Muhammad SAW. Kata Rasulullah, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman ke orang semua sampai hawahu, nih, hawa nafsunya, syahwat dia, ego dia, ambition dia, passion dia, taba'an lima ji'tu bih. Ikut seperti yang aku bawa. Apa yang aku bawa? Agama. Apa yang aku bawa? Syariat. Apa yang aku bawa? Akhlak. Dia kena tundukkan syahwat dia di situ. Aku suka sangat makan. Oke, silakan makanlah. 1/3 ada bahagian untuk makan. 1/3 untuk minum. 1/3 untuk minum. 1/3 untuk nafas. Sebab itu ada buku Breathe yang berkaitan tentang nafas. Itu bagus. Itu anak pernah beli bukunya. Dan anak perhatikan. Ditanya sama orang, "Habib kenapa beli buku ini? Ini kan banyak tentang nafas ya." Ini baru ditemukan oleh orang-orang yang barat. Sedangkan di dalam agama kita sudah bagi tahu. Selama ini kita duduk pikir makan, minum. Nabi sebut makan, minum, nafas. Kenapa tak ada yang sebut teori makan, minum, nafas? Hanya Nabi yang begitu. So sekarang teori ini ada. Breathe, buku itu tebal. Kita baca yang terakhir lah, sebab itu bahasa Inggris. Nah, sekarang sudah ada terjemahannya. Macam mana cara kita nafas? Ternyata kalau kita tak dapat kontrol 1/3 untuk nafas kita sulit nanti, berat. Jadi artinya Nabi sudah sebut, tapi kita sebagai Muslim belum menerapkan hal ajaran Nabi itu, dalam ajaran kehidupan Nabi. kita. Hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Hawa nafsunya ikut dengan apa yang aku bawa. Kau punya syahwat tinggi, tak kawin, tak mampu nak kawin, puasa. Tak naklah berpuasa, berarti ikut wahawan muttaba'an. Orang-orang seperti itu. Tapi apa yang menarik adalah perkataan yang awal Habib Abu Bakar Adni gunakan adalah fenomena. Fenomena ni apa yang anda faham lah, adalah sesuatu yang besar. Maksudnya bukannya sikit sana sikit sini. Dia suatu fenomena. Kalau kita tengok fenomena alam, dia sesuatu yang sangat-sangat besar. Kalau dirujuk pada hadis macam ni, maksudnya sana sini orang akan berkarakter macam ni. Allah Akbar. Jadi kalau udah nampak karakter itu, Nabi bagi tahu, fa'alika bi khawaisati nafsik. Sudah. Jadi artinya kalau ada orang kedekut syuhan muta'at, jangan didengar.
Kalau ada orang yang mengikuti hawa nafsunya, jangan didengar. Orang yang jadikan dunia sebagai prioritas, jangan didengar. Orang yang egonya tinggi, kepentingan dia yang lain semua tak betul, hanya dia yang betul, jangan didengar. Jangan didengar itu artinya selamatkan yang nak diselamatkan, jangan dengarkan orang itu tadi. Artinya bukan kita yang lawan dia. Engkau tak betul, engkau ini. Maknanya dia suruh jaga diri kita saja, bukan rad alaihu. Maknanya kita bukan lawan dia, kita jaga diri kita sendiri. Maksudnya tadi apa yang dalam Khuaisah. kuasa kita lah. Diri dan orang yang nak dengar kita. Jadi kalau ada orang yang tak nak dengar kita, sudah itu Sudahlah. artinya bukan khuaisah kita. Allah tak akan persoalkan itu. Sebab kita di masa ini. Sebab itu tak perlu lagi kita, wah ini kita nak kena perbaiki ini dan lain sebagainya. Tengok, engkau punya khuaisah ada di mana? Kau tua kampung, perbaiki kampungmu. Maksudnya dah bahasa Inggeris nama capacity lah. Ah, Capacity seseorang individu tersebut lah ya betul. yang dipertanggungjawabkan. Ya. Tapi kalau dia influencer, capacity dia, follower dia lah. Yalah. Ikut follower dia macam mana, didik followernya, ajarkan. Maksudnya dia Dengar. bukan ada perbuatan Melayu, ukur baju dekat badan sendiri lah. Maknanya tahu dia punya ukuran baju dia lah. Janganlah kita dah pakai baju saiz S, tiba-tiba kita nak pakai baju saiz XL pula. Maknanya dia akan lebih daripada kapasiti dia. Maknanya memang kalau fikir logik pun, mana yang lebih dua daripada kapasiti dia memang kata cicir lah. Memang dia memang tak boleh buat apa-apa. InsyaAllah. Maknanya ni 4 amaran yang diberi oleh Nabi dalam hadis ni. Kenapa Nabi selalu sebut jaga diri dan orang yang nak dengar? Sebab masyarakat itu terdiri daripada apa? Satu kampung itu terdiri dari apa? Satu kampung ada berapa rumah? Anggap 200 rumah. Satu rumah ada satu family ke dua family? Satu family. Kalau satu family itu memperbaiki family itu sendiri. Satu family lagi sebelah dia memperbaiki diri sendiri. Satu kamu jadi baik kata. Yes, itu yang Nabi suruh. Kau perbaiki family kau. Kau perbaiki family kau. Maknanya macam ni, masing-masing mainkan peranan masing-masing. Aiwah. Menarik ni Habib. Rasulullah dah sebut tentang Habib menyebut tentang Facebook tadi. Tentang like ni. Mungkin ana pun teringat yang sebelum ni ana ada menyebut tentang Facebook ni. Ini medan ni Habib. Ini medan untuk lempiaskan Yalah, orang melepaskan lah. Melepaskan pendapat lah sekarang. Bergaduh. Tapi memang betul lah macam dekat kadang kita terfikir dalam fiqh tauhid kan. Yahfaz lisanak minadzam. Kat Facebook tu dah jadi macam tempat mencaci, mencela, menjatuhkan orang. Tempat meluapkan emosi, syahwat. Semua ada di situ. Bukan hanya Facebook, tapi tempat-tempat yang lain. Tapi Facebook waktu diterjemahkan di dalam bahasa Arab like itu. Ijab. Itulah subhanallah. Nah, kalau yang platform lain tak tahu lagi like itu terjemahkan apa dalam bahasa Arabnya. Kena tepat dengan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ijab. Kullu dhi ra'yin bi ra'yih. Artinya semua orang akan nak cari like atas apa yang pendapat dia. Dia berpendapat. Soalnya itu kan zaman sekarang semakin ramai informasi. Orang semua confuse kan yang mana satu yang betul. Nabi sudah sebut, yang dusta dijadikan benar, yang benar didustakan. Betul. Jadi formula dari kat sini kita kena cari like-nya Rasulullah. Yes. Apa yang kita buat, apa yang kita type, Rasulullah like atau tak? Ya. Itu yang kita cari. Itu yang matlamat kita. Sebab ini Rasulullah dah bagi formula. Untuk orang-orang sekarang kan orang suka matematik memerlukan formula, kimia memerlukan formula, ini campur ini equals ini jadi ini. Ini Rasulullah dah bagi tahu. Penghujungnya, solutionnya adalah untuk kita jaga diri kita sendiri dengan khuaisah kita sendiri. Jadi hidup kita tak habis scrolling, duduk komentar semua orang yang bercakap. Tak habis. Orang ni tulis cakap ni, orang ni God. Orang ni cakap ni, kita pula dengan pendapat kita. Bila dah masuk dia punya jin dia. Dah marah, Habis. dah apa weh. Wah, padahal tak ada kena-kena pun. Dia baca scroll je. Lepas tu tulis. Dia naik. Artinya caranya jika, makanya Nabi sebut jika, itu ada syarat. Kalau ada kau nampak, fa, itu jawabannya.
Itu jawabannya. Kalau ada 4 nih, maka engkau kena buat. Itu jawabannya. Itu solusi daripada Nabi Muhammad SAW. Formula ni jelas lah. Dan subhanallah, Habib Bakar ni selepas daripada bab tersebut, dia ada menyatakan dalam fiqh hasanat. Fiqh hasanat ni maksudnya apa ni? Kekebalan. Kekebalan. Adakah macam sebagai contoh, macam kalau itu kekebalan diplomasi kan. Seorang duta kalau dihantar kepada satu tempat, dia mempunyai satu kekebalan imuniti, diplomatic immunity. Adakah konsepnya sama juga dalam fiqh tahunan macam tu, Habib? Nah, selepas kita fahami tentang fiqhun nadharat, memahami amalan-amalan dari Nabi, kita masuk bab yang namanya fiqhul hasanah. Fiqhul hasanah itu kalau duta besar, dubes itu, dia akan punya immunity Diplomasi, diplomatik betul ya, atau kekebalan diplomatik. Betul. Di dalam fikih tahawalat ada namanya fiqhul hasanah. Kekebalan syar'i atau immunity nabawi. Nabi yang bagi immunity itu. Kalau sudah Nabi yang bagi, artinya sama seperti dubes. Kedutaan untouchable. Untouchable. Jangan usik-usik. Jangan usik-usik, jangan sentuh-sentuh, jangan kacau, jangan duduk kritik, jangan bising dah. Nabi dah bagi itu. Adakah ini juga dalam bentuk ancaman daripada Rasulullah? Ancaman bagi orang yang nak tembus immunity itu. Yang melanggar immunity tersebut. Macam Ahlul Badar, Habib. Kan ada dah ayat Al-Quran yang menyatakan untuk 313 Ahlul Badar ni, buatlah sesukanya dan mereka ini dijamin syurga. Adakah konsep immunity syar'i yang Habib masukkan tu, yang di muallif menyatakan tu, adakah seperti konsep tersebut? Ada di situ, nanti kita akan sampai di topik. Waktu lagi pembahasan tentang immunity kelompok. Jadi sekarang penjelasan tentang fiqhul hasanah ini tadi, memahami immunity, memahami kekebalan syar'i yang disebut oleh Nabi Muhammad SAW di riwayat ini tadi, artinya supaya agama kita dan warisan ilmu yang disampaikan oleh Rasulullah sampai kepada kita itu dengan salasilah yang pembawa ilmu itu tadi semuanya memiliki kekebalan syar'i itu tadi. Artinya dia tidak berjangkit virus-virusnya Dajjal dan Iblis. Sebab itu perlu ada namanya hasanah. Pure, bersih. Sampai ke kita. Sampai. Sebab Nabi beritahu kepada kita, yarithu hadzal ilma min kulli khalafin uduluh. Yang mewarisi ilmu ini. Ingat ya, ilmu itu warisan. Warisan. Ilmu itu warisan. Ada satu hadis lah kan? Tidak tinggalkan wang dan dinar kan? wang dan dinar. Dinar dan dirham, tapi yang aku wariskan Ilmu. Siapa yang ambil ilmu itu tadi, maka sesuai dengan kadarnya dia sudah ambil warisan daripada aku. Jadi warisan daripada Rasulullah itu tidak seperti warisan harta. Ahli waris kan ada yang dapat setengah, 1/3, lepas itu habis. Kalau warisan dari Nabi tak, seberapa banyak engkau ambil itu adalah bagian kau. Jadi kalau sekarang kita ambil 1/3, kemudian besok kita ambil tambah lagi, tambah jadi setengah, tambah jadi 2/3, itu bagian kita. Kita boleh menambah warisnya Nabi. Tapi kalau waris manusia kita tak boleh tambah, dapat setengah habis, saya tak ada lagi subsidi daripada sana. Yang pertama Nabi sudah beritahu, ta'isa abdud dinar wa dirham. Hamba sahaya dinar dan dirham itu pasti akan penat hidup dia. Dia akan duduk cari terus. Tapi kalau dia yang dia cari warisannya Nabi, dia tak ada dinar ataupun dirham, hidup dia tetap tenang. Secara zahir dia tak ada dinar dan dirham, pasti hidup dia tenang. Tapi Allah akan diam kepada hambanya yang ambil warisannya Nabi-nya. Takkan. Allah akan jaga. Pasti akan dibantu. Kalau harta waris itu Allah sendiri yang aturkan di dalam Al-Quran, satu-satunya ilmu yang komplit, pattern, aslinya. Kalau orang memahami ilmu faraid, ilmu warisan itu tadi, diterapkan skrip dia di dalam suatu application,
maka orang akan mudah. Anak aku ada sisa sini, senang. Sebab itu ilmu paten, ilmu pasti, statik. Dia tak berubah-berubah ilmu itu tadi. Sebab itu Allah yang atur sendiri dalam Al-Quran. Anak sekian, istri sekian, Allah yang atur. Kenapa Allah yang handle? Karena problem masyarakat pasti bergaduh dengan tentang harta. Buat dunia mu'tharan. Diutamakan dunia. Utamakan dunia. Sebab itu Allah bagi tahu kan, wahai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, idza tadayantum bidainin ila ajalin faktubuh. Kalau engkau berhutang sampai pada masa tempohnya, tulis engkau punya hutang. Kenapa? Ini harta. Sekarang oke aja. Nanti 5 tahun, 10 tahun, terus dunia mu'tharan. Fenomena itu akan terus berubah seperti itu. Karena ditulis. Sebab itu untuk harta Allah yang kontrol sendiri. Karena ini punca daripada berbagai macam problem. Tapi warisannya Nabi Muhammad, Allah bagi tahu melalui lisannya Rasulullah, yarithu hadzal ilma min kulli khalafin uduluh. Orang-orang yang udul. Udul itu istilah atau diterjemahkan adil. Adil itu istilah. Istilah apa? Orang yang disaksikan oleh orang-orang yang baik ilmunya, nasabnya, akidahnya, itu dia baik. Itulah yang akan mendapatkan warisan yang disebut oleh Nabi Muhammad SAW, ilmu itu tadi. Jadi masuk di dalam yang namanya hasanah. Artinya meskipun ada dunia macam-macam jenis, ada orang sesat, ada orang baik, atau bahasa mudahnya ada sunnah, ada bid'ahnya, tapi masih selamat. Sebab di zaman Rasulullah SAW, sebelum kita masuk ke sana, kalau kita tengok, orang selalu bising sunnah bid'ah. Ini sunnah nih, tak ini bid'ah nih. Kita rasa sunnah dan bid'ah hanya ada zaman kita saja. Tak, di zaman Rasulullah sudah ada sunnah dan ada bid'ah. Apa bid'ah yang ada di zamannya Rasulullah? Ada orang-orang munafik, itu bid'ah. Ada orang-orang khawarij, itu bid'ah. Itu disebut. Sebab dia mukhalif daripada Rasul sendiri. Ada Nabi dia. Ada Nabi pun dia tertentang. bertentangan. Dia bertentangan. Jadi kata Nabi Muhammad SAW, ilmu ini mewarisi. Ilmu itu diwarisi. Sebab itu Allah bilang dalam Al-Quran apa? Waritha Dawud Sulaiman. Waritha Sulaiman Dawud. Nabi Sulaiman itu mewarisi daripada Nabi Dawud. Nabi Dawud memberikan warisan kepada Nabi Sulaiman. Nabi Zakaria ketika dia nak cari siapa yang mustahak untuk mendapatkan warisan itu tadi, warisan itu ilmu. Minta sama Allah, ya Allah, aku nampak nih aku punya ahli khidmat semua, tak ada yang mustahak lah untuk aku nak wariskan ilmu itu tadi. Jadi minta sama Allah anak. Tujuannya untuk apa? Yarithuni wa yarithu min ahli Yaqub. Supaya dia boleh dapat warisan ilmu dan ilmu daripada keluarga Yakub. Akhirnya Allah wujudkan Nabi Yahya. Yang sekarang masih ada di langit kedua bersama Nabi Isa alaihissalam. Sampai diberi nama Yahya. Itu warisan, ilmu itu warisan, perlu diwarisi. Kenapa perlu diwarisi? Sebab seseorang akan mengajarkan dengan cara yang pure. Dia sendiri yang menerapkan, dia sendiri mengajarkan, dan orang itu nampak. Berarti ilmu ini yang warisan daripada Nabi Muhammad SAW, zahir dan batin. Bukan sekadar pengetahuan. Sebab itu information dengan ilmu berbeda. Nah, kalau dia masuk di dalam warisan ilmu itu tadi, kata Nabi dia punya tugas 3. Apa tugasnya 3? Yanfun anhu tahrifal ghalin. Dia tahu mana orang-orang yang menyimpang, dia jelaskan. Penyimpangan ini tak betul. Jadi ada beberapa penyimpangan yang tak betul. Seperti ekstrim kanan, ekstrim kiri. Nah, ekstrim kanan atau ekstrim kiri. Jadi artinya dia radikal atau dia liberal. Itu dua-dua tak betul. Dua-dua penyimpangan. Kemudian yang kedua, wantihalal mubtilin. Menafikan pemalsuan orang-orang yang sesat. Nah, pemalsuan orang-orang yang sesat. Jadi orang-orang yang sesat itu selalu plagiarism. Meniru. Meniru. Menjiplak. Betul-betul. Bahasa menciplak lebih tepat.
untuk menjiplak. Nah, orang-orang yang mewarisi ilmu karena menjelaskan seperti itu. Hati-hati. Kemudian yang ketiga, wa ta'wil jahilin. Wa ta'wil al-jahilin menafikan orang-orang yang bodoh sebenarnya bukan orang yang bodoh. Orang itu punya ilmu. Tapi pentakwilan dia itu salah. Kalau kita betulkanlah, maknanya kat sini ada metod dakwah. Maknanya tanggungjawab seorang dai kat situ. Ya. Kan? Dia membetulkan benda-benda yang salah. Antara tanggungjawab daiyah di situ. Nabi SAW dah bagi tu, dah sifirnya kat situ. Dia punya formulanya di situ. Patutlah ada satu hadis tu, kalau kita faham konteks dia punya secara dia punya tekstual saja, balighu anni walau ayat. Sampaikan bagi pihakku walaupun satu ayat. Tapi kalau orang yang faham pada konteks tekstual saja, sampaikan. Tapi dia tak faham tu, bagi pihakku. Mana bagi pihak Nabi? Bagi pihak Nabi mesti ada cara-caranya, mesti ada formulanya. Dengan berlutuf, beradab, lepas tu dengan ilmunya. Macam, inilah tarik dakwah tu. Mungkin, maknanya, adakah betul tak apa yang Ana nampak macam ni? Sebab itu Nabi sebut balighu kan. Bukan Nabi sebut hadithu. Nabi sebut balighu. Balighu itu sampaikan secara utuh. Bukan hadithu, ceritakan. Bukan hanya sekadar diceritakan aja. Kau buat je lah ini. Itu namanya menceritakan. Itu bercerita tentang Bani Israel. Hadithu an Bani Israel wala haraj. Cerita tentang Bani Israel, ceritakan aja. Kau tak perlu mendustakan dan kau tak perlu mempercayai. Maksudnya kat sini, Islam ni, syar'i ni, dia ada satu garis panduan neraca, timbang tara. Kalau macam tadi aku cakap, bila cakap warisan, orang semua fikir warisan harta. Padahal warisan tu, dia punya skop tu lagi besar. Kalau Nabi sampai bagi tahu kepada kita, justru hadis itu sangat berat. Balighu anni walau ayah. Sampaikan yang utuh meskipun satu ayat. Artinya kalau ada satu ayat di dalam Al-Quran, kau nak kena tahu tafsirnya semuanya. Maknanya ini apa? Kesimpulan hukumnya apa? Asbabun nuzulnya apa? Ulama ini bercakap apa? Ulama itu bercakap apa? Itu namanya balighu anni walau ayah. Tapi orang semua asyik sampaikan, aku sampaikan. No, bukan sampaikan hadis itu. Nabi sebut balighu. Sampaikan secara utuh, berikan, deliver secara utuh. Ada tak orang antar sekarang delivery itu dibagi setengah aja? Tak ada, Dia begaduh. hantar siap gambar. Lepas tu sekarang siap WhatsApp bagi tahu okey gambar dah barang dah sampai. Maknanya dia nak utuh bagi tahu yang dia dah sampaikan. Nabi sifatnya tabligh. Itu artinya sampaikan secara utuh. Meskipun satu ayat. Jadi artinya kalau kau nak sampaikan satu ayat, kena sampaikan secara utuh semuanya. Macam mana kau nak sampaikan semuanya? Ada 6.600 ayat lebih. Lah, macam mana nak sampaikan tu? Hadis ada berapa puluh ribu. Nah, sampaikan secara utuh. Nabi sebut di Sahih Bukhari begini, Sahih Muslim seperti ini seperti ini. Jangan baru satu hadis dipakai yang sesuai dengan wadunya mu'saron, priority dia anak kalau cakap sesuai ikut dengan suatu kelompok dapat duit. Atau tak anak pakai ini untuk kepentingan aku punya syahwat politik, syahwat nafsu, syahwat kedudukan, syahwat perniagaan dia. Ambil aja satu. Nabi sebut yarithu hadzal ilma min kulli khalafin, dari setiap generasi. Di setiap generasi pasti akan ada pewarisnya Nabi. Min kulli khalafin, apa Nabi sebut? Nabi sebut sifat spesifik. Udulu. Ada orang yang adil. Udulu. Adil itu nanti masuk bab selanjutnya, syaraful adalah wasanat. Orangnya seperti apa yang Nabi sebut. Ini yang dapat warisan daripada aku. Ada spesifik dia. Patutlah dalam disiplin ilmu, laula isnad, apa? Kalau tanpa sanad, orang boleh berkata sesuka hati. Tak boleh. Sebab itu kata Imam Nawawi, termasuk daripada keberkatan ilmu, dia boleh menyandarkan ini ucapan siapa. Kalau tak silap, Imam Sya'rani itu menyebutkan, daripada Syekh On beritahu, dalam salah satu ceramahnya, beliau baca daripada kitabnya Syekh Sya'rani, kalau engkau tak tahu ilmu mana yang Allah bagi kepada engkau, maka nisbatkan semua ilmu yang kau dapat kepada orangnya. Yang lebih, itulah yang Allah bagi kepada engkau. Jadi Allah yang bagi pemahaman itu semua. Allah buka. Jadi itu termasuk keberkatan ilmu, kata Imam Nawawi. Kau tahu, kau ni cakap ni, ini Abu Bakar yang sebut, ini Syekh On yang sebut, ini siapa ulama-ulama yang disebut. Yang
engkau bercakap selain daripada yang mereka ucapkan, itu artinya Allah yang bukakan engkau itu semuanya. Tapi nak kena ada syaratnya, spesifik udul. Apa udul di sini? Nanti dibahas di dalam ilmunya itu tadi. Nah, macam mana nak rinci semua? Sebab Nabi begitu apa? Sampaikan. Balik, utuh. Nak kena sampaikan secara utuh. Nabi sebut waris. Ilmu ini warisan. Ketika orang di dunia semua bising nak dapatkan harta, kita sibuk nak dapatkan warisnya Nabi. Sebab itu Sayyidina Abu Hurairah pernah waktu itu pergi ke pasar. Oi, orang-orang yang di pasar, akan ada warisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi Semua wasallam. tak, pada zaman tu tersebut orang nak ingat waris is duit. Semua pergi. Nabi membahagikan warisan-warisan dia. Semua pergi lari. Sekali dia pergi, rupanya ada halakah-halakah ilmu. Subhanallah. Syuf. Ya. Maknanya zaman tu dengan zaman kita 1400 tahun tu, pemikiran tu memang dah ada dah. Apa macam pemikiran apa? Dajjal. Kalau dulu Sayyidina Abu Hurairah panggil itu, semua orang pergi ke masjid. Akhirnya kalau sekarang ada orang bagi announcement. Warisan Nabi akan dibagikan di masjid contohnya. Dekat masjid KKL, masjid negara contohnya. Akhirnya orang datang. Sebagian mungkin datang. Sebagian akan cakap kau mengarut dia. Hoax ini. Merepek aja dan lain sebagainya. Semua ayat-ayat yang tak betul akan keluar di situ. Tapi ini yang Sayyidina Abu Hurairah semua duduk dalam. Lepas duduk dalam tengok tak ada duit baru dibising. Kalau zaman sekarang mungkin itu sebab itu Nabi sebut. Yarithu hadzal ilma min kulli khalafin uduluh. Jadi tak boleh kita nak kata, ya Allah Nabi dah lama nih, tak ada lagi dah, dunia dah rosak dah, tak ada siapa yang boleh repair, tak ada. Nabi dah siapkan setiap generasi akan ada pewarisku. Tugasnya nafikan 3 perkara ini tadi. Tahrif al-ghalin, tihalan mubtilin, ta'wil al-jahilin. Nabi Habib cakap ni, Nabi dah cakap, anda teringat ada setiap, tak tahu, anda tak yakin tak pasti adakah ini hadis ataupun kalam ulama, daripada setiap 100 tahun akan dihantarkan satu mujaddid. Mujaddid, pembaharu di dalam agama. Bukan agama yang diperbaharui, tapi metode penyampaian kepada masyarakatnya diperbaharui. Jadi agama sebenarnya sudah sempurna. Tetapi yang sampai kepada engkau ini belum sempurna. Penyampaian itulah yang disempurnakan. Makanya kalau orang yang dia tidak memahami apa-apa atau mungkin ilmunya dangkal, dia akan kata, apa nih orang tambah-tambah di dalam agama? Agama dah sempurna. Sempurna di kepala siapa? Kepala dia. Kalau sempurna di kepala dia, tak mungkin dia akan mengatakan seperti itu. So, macam mana nak sampaikan kehidupannya Nabi 23 tahun dan risalah yang sempurna sampai hari kiamat hanya dalam beberapa tahun. Tak habis, sebab itu setiap 100 tahun akan ada pembaharu di situ. Kalau tak, macam mana nak sampaikan generasi selanjutnya? Nah, kalau sekarang kita nak sampaikan tentang Isra Mi'raj, metodenya berbeza. Beberapa tahun yang lepas kita dijemput di salah satu university untuk bercakap pasal Isra Mi'raj dan kaitannya tentang problem sosial. Ada kaitannya Isra Mi'raj dengan sosial. Secara zahirnya tak nampak, padahal ada. Padahal orang nampak ya, tapi memang betul lah Isra Mi'raj tu intisarinya adalah mengembirakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada satu pemberian daripada Allah Subhanahu taala yakni solat yang tanpa pengantara Jibril. Tapi kalau yalah ilmu ni macam agama ni kita kena macam pada episod-episod lepas Habis ada cakap agama ni dia macam tadi dinamik. Mana dia kita kena lihat daripada satu sudut bukan secara zahir sahaja. Macam apa yang nampak macam Mufakir Islam Dr. Habib Abu Qadir ni, dia nampak fiqh tauhid ni dia adalah penyelamat kepada 3 pilar agama dan Islam, iman dan ihsan. So maknanya dalam fiqh tauhid ni adalah benda-benda yang narasi, benda-benda yang perlu difahami dia punya konteks. Jadi yang 3 itu tadi statik, yang ini dynamic. Jadi fiqh Islam kita nak kena tahu, fiqh iman kita nak kena tahu, fiqh artinya memahami, fiqh ihsan kita nak kena tahu, fiqh tahawulat perubahan kita nak kena tahu. Ini kenapa berubah? Karena masyarakat berubah. Mana? Kenapa tak ada solusi dalam Islam? Ada Nabi disebut. Macam agama ni macam bila kalau untuk orang biasa kan yang macam mungkin awam bila sebut fiqh dia ingat fiqh syar'i tu, fiqh madhab.
Kan? Okey, ini fiqahnya apa? Fiqah Imam Syafi'i macam mana fiqah? Padahal fiqah tu adalah perubahan. Pemahaman. Sebab itu kata Rasulullah, man yuridillahu bihi khairan Yufaqihu fiddin. kafikiddin. Siapa yang Allah kehendaki dia jadi baik, Allah akan buat dia faham agama dengan 4 rukunnya. Masya-Allah. Semuanya dia akan faham. Dia fahami yang statik, dia fahami yang Dinamik. semua berubah. Baik. Mungkin kita boleh teruskan ikutkan Habib Abu Bakar Admi. Daripada fiqh hasanah ni ada pecahan dia, ada 5 pecahan. Yang pertama adalah hasanah terhadap kepribadian. Boleh Habib terangkan lebih? Ini ada namanya kekebalan di dalam personality. Jadi artinya kekebalan itu, siapa yang bagi kita kekebalan syar'i? Nabi Muhammad SAW bagi tahu kepada kita. Artinya kalau ada kekebalan yang kita dapatkan itu sentiasa ada di dalam diri kita, insya Allah kita dapat selamat di dalam diri kita. Apa salah satu kekebalan yang bisa kita dapatkan? Nabi Muhammad SAW bagi tahu, ana wa kafilul yatim kahatain fil jannah. Aku dan penjaga, perawat, penanggung, penjamin anak yatim seperti ini rapatnya di surga. Nabi isyaratkan 2 jari. Isyarat 2 jari, artinya dia rapat. Artinya apa? Selama dia itu menanggung anak yatim, semua kosnya dia tanggung, maka dia dapat kekebalan ini. Artinya apa? Seperti dapat dia ini duta besarnya Nabi dalam topik anak yatim. Nabi sendiri dilahirkan dalam keadaan yatim. Sebab itu anak-anak yang dia lahir dalam keadaan yatim, dia sudah dapat daripada Allah anugerah meniru Rasulullah tanpa dia minta. Itu anak yatim. Dia lahir dalam keadaan yatim. Dia dapat sunnah Nabi tanpa dia berusaha. Itu Satu anugerah garanti daripada lah. Allah. Cop mohor lah. Orang kata duta cop mohor terus. Dapat immunity. Speciality immunity. lah. Jadi kalau diajarkan dengan cara seperti itu, anak yatim akan berkembang. Aku bangga sebab aku anak yatim. Bukan aku nih yatim tolong kasihani aku. Tak. Justru dia bangga. Aku dapat anugerah yang Allah tak bagi kepada yang lain. Allah, aku lahir dan dapat anugerah. Kita yang nak dapat dekat dengan Nabi, ya kita jamin dia. Dapat immunity itu tadi. Sama seperti orang dilahirkan, dia cucunya Rasulullah. Siapa yang minta? Tak ada orang minta. Tak ada orang minta. Anugerah dia, selesai. Jadi ada beberapa anugerah yang Allah berikan, ada pada sifatnya Rasulullah, itu ada pada umatnya. Khas untuk umatnya Nabi Muhammad SAW. Siapa yang jamin dia, aku bersama dia di surga. Itu yang pertama. Yang kedua, personality lagi. Kata Rasulullah, aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Siapa yang nak dekat kepada aku, tempat duduknya nanti di hari kiamat, maka jadi yang paling baik akhlaknya, dia akan duduk sebelah aku. Ada lagi satu akrabukum minni majlisan yaumil qiyamah yang aksar solat. Aktsarukum alayya salatan, yang paling banyak salawat kepada aku. Berarti kalau kita nak menjadi akhlak yang terbaik, menjadi manusia yang paling banyak salawatnya untuk dapat dekat dengan Rasulullah, saingan kita ada berapa orang? Berapa billion muslim di sini? Macam mana? Mudah kan tak mudah? Susah. Sebab itu ini kekebalan nabawi. Ini bukan mudah. Nak dapatkan. Sebab itu Allah ancam di dalam Al-Quran. Siapa yang makan harta anak yatim, dia makan api. Dia makan api padahal dia masih ada di dunia. Belum nanti dia terbakar. Bukan mudah. Berapa ramai orang yang menyelewengkan harta anak yatim. Kesnya banyak, luar biasa. Baru-baru ni terjadi kan dekat Malaysia kan tu kan. Allah. Jadi bukan mudah yang namanya hasanah ini tadi. Berat, kebalan. Macam mana tiba-tiba orang jadi dubes, jadi duta besar? Bukan semua orang. Malaysia nak jadikan seorang itu perwakilan negara di negara lain. Oh, dia ada pangkat, dia ada macam presiden, ada macam PM di negara. Itu namanya hasanat dzawat. Artinya ada kekebalan syar'i, kekebalan nabawi yang Nabi berikan kepada personal. Jadi artinya seteruk apapun dunia itu, dia boleh dapatkan itu. Okey, ini untuk yang individu. Ini untuk individu. Yang kedua berikutnya hasanah fi'at. hati. Fi'ah.
Ha. Hasanah fi'at ini untuk yang kelompok. Oh, fi'ah ni maksudnya kelompok. Iya. Jadi ada beberapa yang kelompok yang dapat daripada Nabi Muhammad SAW. Kalau yang individu tadi, nah kena tahu betul-betul. Seperti akhlak. Sekarang kan orang memanipulasi akhlak. Mereka manipulit akhlak. Mereka meniru akhlak. Mereka buat plagiarism di dalam akhlak. Jadi memanipulasi akhlak. Artinya mereka menciptakan sendiri perilaku yang baik menurut sesuai manusia. Okey, faham. Maknanya bukan pada neraca timantara yang sebenar akhlaknya lah. Okey, faham. Dia rasa dia bagus. Ya, dia bagus. Dia rasa dia bagus. Ini baik. Kalau lelaki ini tolong perempuan, baiklah. Dia perempuan bukan mahram, tak apa. Kalau dia tak ada tempat tinggal, duduk di bilik dia. Kan tolong dia. Itu kemanusiaan. Siapa yang buat susunan itu tadi? Orang-orang. Ejen-ejen Dajjal. Dajjal. Mereka mengatasnamakan apa? Akhlak. Ini kemanusiaan, humanity, human right, dan lain sebagainya. Salaman laki perempuan bukan mahram, boleh ke tak boleh? Itu masuk di bab khilaf. Tapi akhlaknya Nabi, tengok macam mana. Artinya, nak menjadikan yang terbaik akhlaknya, kena pelajari semua kehidupannya Nabi. Nabi SAW. Maknanya dia punya sumber tu adalah daripada Rasulullah SAW. Patutlah ada satu hadis tu, innamal bu'istu makarimat akhlak. Liutammimah. Liutammimah akhlak. Jadi, kalau itu moral, perilaku, baik menurut Nabi, itu pasti baik menurut manusia. Pasti baik. Sebab Nabi sebaik-baik manusia. Yang paling sempurna. Tapi kalau perbuatan baik itu tidak baik menurut Nabi, artinya itu tak baik menurut kemanusiaan. Pasti dia akan merusak manusia tersebut. Jadi kita nak dikatakan, nak yang paling dekat tempat duduknya dengan Rasulullah pada hari kiamat, kita nak kena pelajari semua akhlak Nabi. Nabi macam mana? Waktu Nabi perang macam mana? Waktu Nabi di rumah macam mana? Nabi dengan budak kecil macam mana? Nabi dengan sahabat macam mana? Nabi dengan orang kafir macam mana? Nabi hantar surat kepada 14 pembesar negara waktu itu macam mana? Lepas tu Nabi waktu menghadapi orang-orang yang dulu mengusir Nabi dari bandarnya, Nabi balik macam mana? Banyak kejadian-kejadiannya. Waktu istri Nabi dengan satu lagi bergaduh depan Nabi, apa yang Nabi buat di situ? Itu kan akhlak Nabi. Dibaca semuanya. Lepas dibaca, diterapkan. Berat Ustaz. Lah, kan nak dapat hasanah. Kebala. Nak jadi duta besar. Dia kena hafal semua hal-hal negara. Nah, itu yang tentang individu. Artinya kita boleh mendapatkan itu. Itu penting bagi kita untuk memahami itu tadi. Jadi jangan dikira, tak apa perempuan pakai skirt, tak apa. Yang penting terhormat. Terhormat menurut mata siapa? Kalau mata suatu bangsa diterhormat, Nabi tak like, artinya tertolak, otomatis. Kenalah dengan apa kita punya tagline, melihat apa masa depan melalui kacamata syar'i. Maknanya dia punya timbang tara di situ, dia punya guideline adalah kacamata syar'i. Kacamata syar'i. Jangan cakap lah, tak apa tak pakai tudung tapi hati baik. Nah, gimana? Nah, sudah dimudahkan. Semua jasadnya aurat kecuali muka dan tangan. Kenapa nak buka lagi? Yang satu lagi nak mudahkan, buka semuanya sekalian. Yang satu lagi nak tutup semuanya. So Nabi tengah-tengah. Muka dan tangan. Selesai. Sebab dia tengok nanti dia bagi tahu tak, Allah tak tengok luaran, Allah tengok hati. Kalau orang yang cakap Allah tak tengok luaran, Allah tengok hati, tak payah solat lah, duduk senyap je. Aku duduk senyap, aku ingat kepada Allah, tak. Dia menutup aurat itu statik. Tak dapat diusik-usik. Betul lah, dia dalam fix statik tu. Dia dalam Tak boleh statik. nego. Tak boleh nego. Betul lah, tak boleh nego pasal dia. Allah dah tutup, Allah dah bagi guideline dah. Ini dynamic ni fenomena. Dia ada ilmu dia sendiri. Kalau kita tak faham statiknya, confuse nanti ketika tengok perubahan itu tadi. Maknanya dia punya foundation tu tak betul. Foundation dia tak kuat lagi, tak sabat. Punya foundation tak kuat. Tiba-tiba pakai tudung tapi ada macam punuk onta. Nabi sebut. Itu fenomena. Dan Nabi sebut.
Dan Nabi sebut itu perempuan muslimat. Lepas tu pakai tudung, lepas tu tudung nampak dada kan. Itu kan fenomena. Dia tahu, ini aku tutup aurat. Tapi tutup aurat versinya siapa? Mubtilin. Dia plagiat. Dia ikut apa Islam, dia kena tutup aurat. Tapi dia buat versi dia, auratnya. Dia buat. Faham. Okey, sekarang jelas lah apa maksud plagiarism tu, manipulation. Muslimat Festival Fashion. Coba tengok di situ. Memang dia tutup, betul maksud dia menutup aurat tu, tapi dia menampakkan pula bentuk badan dia. So, dia nampak macam ni lah, faham pada konteks sahaja. Nabi sebut kasiyatun ariyat. Berpakaian tapi nampak macam bogel. Berpakaian tapi telanjang. Dan Nabi sudah beritahu, hati-hati. Nanti ada orang yang tiru konsep engkau menutup aurat, tapi pakai kacamata dia. Dan Nabi sebut itu untuk muslimat. Hati-hati. Sekarang orang pakai nikab saja, ditunjukkan jenama tu nikab tu di sini. Dia pakai nikab je, nak yang cantik-cantik. Ada kawan-kawan lah. Nak yang ada glowing tu semua, bibit tu semua, glow in the dark kan malam kan, gelap, terang, glow in the dark. So konsep menutup aurat itu Nabi sudah sebut. Tak boleh ada transparan. Artinya orang yang nampak biasa saja. Kecuali orang memang dia sakit, dia kan nampak, atau orang pakai tudung dia, wow, macam tu. Itu orang sakit namanya. Orang sakit diobati lah. Tapi orang normal biasa dia kan nampak. Ana pun ada macam terbaca kan, macam cakap Ana kan, apa dalam ayat Quran, labuhkan apa hijab labuhkan apa tudung kan, kain kan. Okay, bila kita tengok pada zaman kemajuan, bila kita tengok zaman-zaman yang dibangga-bangga oleh non-Muslim kan, orang putih apa semua, kita tengok pada awal kemunculan ketamadunan, mereka menutup. Kalau kita tengok dari awal ketamadunan, sekarang kita tengok aja dulu. Nabi Adam dengan Siti Hawa waktu di surga tertutup. Sampai dia kena pokok khuld itu tadi. Tapi diterjemahkan pokok khuldi. Padahal pokok khuld itu artinya ditawarkan kalau makan pokok ini atau mungkin sebagian daripada buah ini tadi, kok jadi abadi. Ini buah abadi istilahnya khuld itu tadi. Makanya ketika mengikuti apa? Fabadat lahuma sawatuhuma. Langsung terbuka auratnya. Fatafiqa yakhsifani min warakil jannah. Langsung duduk, mana ada pokok, langsung dia cari pokok-pokok yang ada di surga, pohon-pohon daunnya itu untuk menutupi. Karena semula jadinya manusia, naturalnya manusia, fitrahnya manusia itu tertutup. Itu fitrahnya. Jadi kalau dia terbuka di luar fitrah manusia. Sebab manusia fitrahnya tertutup. Tapi kalau dia ingin membuka, artinya dia keluar daripada fitrahnya. Macam orang ada kelompok-kelompok namanya naked dan lain sebagainya. Nah, mereka nak berbogel bersama-sama. Itu Nabi sudah pakai pakaiannya nampak bogel saja tak boleh. Ini ada grup yang dia sengaja buka semuanya. Dan itu jadi fenomena. Dan itu jadi style. Dan itu jadi terapi. Kalau kau stres ikut kelompok ni, kau akan feel free. Dia dah free ya. Lepas tu ada tengok ada kelompok tu, betul lah naked society ni. Sampai kayu basikal kat bandar, bogil. Itu fenomena semakin teruk. Sebab kalau kita tengok dekat Google, mungkin pernah FYP ke atau apa, pernah sampai kat kita gambar-gambar orang dulu, tengok zaman-zaman France, masa zaman kan baju dia semua tutup sampai hatta macam ada apa penutup kepala, penutup muka, penutup kepala kan. Semua macam kita nampak macam pakaian syar'i, fitrah. Fitrah manusia seperti itu. Sekarang kalau kita tengok, sebab kita kan disuruh untuk tafakur. Kita tengok semua makhluk ciptaannya Allah yang kita nampak. Mana yang tak pakai pakaian? Makhluk mana yang tak pakai pakaian? Tak boleh fikir je. Satu aja. Haiwan. Pernah nampak ayam pakai baju? Tak ada. Ikan ni apa, haiwan tak ada. Saya tengok, nampak. Itu fenomena akhir zaman. Anjing pakai, khinzir pakai, kuda pakai. Semua pakai baju tak? Tak ada. Semua auratnya nampak tak? Nampak ah. Semua fitrahnya haiwan seperti itu. Fitrahnya manusia tertutup.
Sebab itu diturunkan hewan itu kulitnya dapat dipakai untuk menutupi. Yang Allah sebut di dalam Al-Quran. Nih kulitnya, kau tak tahu macam mana nak tutupi, tak dapat daun. Nih aku ciptakan hewan. Kau boleh potong, kau boleh ambil kulitnya, jadikan kulitnya itu sebagai pakaian untuk menutupimu. Kerana engkau beza, engkau bukan macam hewan. Sama dengan hewan lah. Kita tak nak cakap indirect lah. Kita tak nak cakap direct lah. Fikir-fikir sendiri macam Abang kata lah. Jaga bagi masing-masing. Fikir-fikir sendiri lah. Kita nyampaikan saja. Kita dah bagi tahu seperti itu. Jadi jangan sampai manusia yang fitrahnya dari surga berrapih tertutup, tiba-tiba berubah semuanya. Bahkan di dalam ada pernikahan saja ketika seorang tidur dengan istrinya, disunahkan apa? Tutup. Kalau dia dulu mungkin bilik kan terdengar sebelah dan lain sebagainya, tutup supaya orang tak dengar. Kalau biliknya sudah rapat semuanya, tutup kunci semuanya. Jangan sampai terdengar suaranya. Jadi benda yang dihalalkan oleh Allah pun masih ada adabnya, tutup. Terjaga, tertutup. Jadi engkau aman. Itu tutup secara zahir. Didoakan lagi. Baca doa supaya tertutup daripada makhluk yang kau tak nampak. Bangsa jin. Baca bismillahirrahmanirrahim. Sampai seperti itu. Kemudian yang tadi hasanah fi'ah ya. Hasanah fi'ah itu kekebalan kelompok. Jadi kekebalan syar'i atau imuniti nabawi pada suatu kelompok. Contohnya apa? La yadkhulun nar insyaallah min ashabish syajaratil ahad. Ya, ini Rasulullah SAW bersabda, insya-Allah tidak akan masuk ke dalam neraka seorang pun dari orang-orang yang turut serta berbaiat di bawah pohon. Pohon apa dia? Ini pokok di Jordan, bukan? Bukan. Yang Rasulullah maksudkan ni pokok mana dia? Nah, yang Bayatul Rasulullah Ridwan, masa Bayatul Ridwan. Nah, yang Rasulullah maksudkan di sini di bawah pohon ialah Baiatur Ridwan. Jadi pohon ini ada beberapa isyarat dari Nabi. Kenapa Anda pun nak tanya apa spesifikasi apa spesialnya Baiatul Ridwan ataupun pokok yang pada kejadian tersebut tu? Ada satu pohon yang siapa yang berada di bawahnya dapat hasanah, dapat imuniti syar'i. Satu pohon, siapa yang berada di bawahnya di penghuni neraka. Satu pohon yang sampai sekarang masih hidup karena Nabi pernah berada di bawahnya. Jadi ada 3 jenis pohon. Dan pohon ini, pokok ini penting juga untuk kita mengerti. Bahkan di neraka ada namanya inna syajarataz zakum ta'amul athim. Allah sudah sebut dalam Al-Quran. Ada di neraka pokok zakum. Pokok ini ada kaitannya. Pokok yang pertama, Nabi disebut di sini orang-orang yang ikut Baiatur Ridwan. Kurang lebih 1.400 orang. Ada riwayat 1.300, 1.400 daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah. Ini yang ikut berbaiat kepada Nabi Muhammad SAW. Semua itu tadi dapat kekebalan syar'i, imuniti nabawi, tak ada seorang pun yang akan masuk neraka. 1.400. Kalau ambil daripada pendapat yang maksimum daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah. Bahkan sampai sekarang kita masih belum mendapatkan detail 1.400 orang itu siapa saja. Karena banyaknya orang ada di situ. Banyak. 1.400. Hanya dapat beberapa Tak ada riwayat ataupun hadis yang menyatakan dia siapa sebutkan mereka. jumlahnya. Di jumlah saja. Dan ada beberapa yang sahabat-sahabat besar seperti perawi-perawinya. Ada beberapa sahabat-sahabat besar yang tersebut di dalam itu. Tapi total semuanya siapa saja? Ada di beberapa kitab yang menceritakan tentang kabilah-kabilah Arab. Nah, ada di salah satu daripada beberapa kabilah itu yang diceritakan dulu kabilah ini kakeknya fulan dan ini dan ini dan ini ikut di Baiatur Ridwan. Jadi terwujud di dalam beberapa kitab yang lain. Itu pentingnya kita research itu tadi. Kita tengok ada di mana nih orang-orang ini tadi. Orang-orang yang ikut Baiatur Ridwan dapat kekebalan syar'i, imuniti nabawi. Itu kelompok yang pertama. Di bawah
pokok pohon itu tadi. Pohon ini tadi selepas mereka baiat sama Nabi di sana, hampir semua orang hilang, tak tahu, lupa mana pokoknya ini. Sayyidina Jabir waktu itu sudah di luar kawasan, sudah tua. Sayyidina Jabir mengatakan, seandainya aku dapat lagi kembali ke situ, aku akan bagi tunjuk pada engkau pokok yang ini yang kita dulu duduk di bawahnya Nabi. Sebahagian lagi para ulama menjelaskan, salah satu hikmahnya kenapa Allah samarkan benda itu tadi, takut nanti ada orang-orang yang mendewakan pokok itu tadi. Sebab penghuni surga semua pernah di situ. Satu pokok. Dia nak Satu pohon. tergolong dalam pohon tu, nak tergolong dalam hadis tu. Pohon itu tadi. Pohon yang kedua, pohon yang Nabi bagi tahu kepada Imam Ali karramallahu wajhah bahwa nanti yang termasuk daripada orang-orang yang membunuh Sayyidina Utsman, pada episode sebelumnya sudah kita jelaskan, mereka duduk di bawah pokok itu. Mereka duduk di bawah pohon itu. Imam Ali bagi tahu, korang kenapa duduk dekat sini? Pergilah, pindahlah. Tak, kita nak rehat di sini. Kenapa? Pergilah, pergi. Tak nak pergi. Ya sudah, kata Imam Ali. Aku dengar orang yang duduk di bawah pokok ini masuk neraka. Pokok. Itu Nabi sudah sebut. Itu namanya apa? Perubahan. Yang ketiga, pokok sahabat yang ada di Jordan sekarang tadi yang disebut. Nabi dulu waktu masa kecil duduk dekat pokok tuh. Sampai sekarang pokok itu masih tumbuh karena Nabi pernah duduk dekat situ. Yang ada di dunia, ya. 3 itu tadi. Nah, kemudian yang selanjutnya yang tadi ditanyakan tentang Ashabul Badar. Ya, apa artinya? Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah telah memberikan keringanan bagi orang-orang yang turut di dalam perang Badar. Seraya berfirman, silalah kalian berbuat sesuka kalian, sesungguhnya aku telah mengampuni kalian. Nah, ini yang namanya hasanah. Hasanah itu kekebalan syar'i, immunity nabawi. Artinya, kita tak boleh punya assumption yang negatif yang tadi disebutkan kepada sahabat ini tadi. Sebab dia dapat immunity. So, kita tak boleh nak kata, ini sahabat, dia mencuri ini, nanti dia main perempuan ini. Ucapan itu tak boleh. Kenapa? Sebab ada immunity. Macam mana ada dubes tiba-tiba polis, aku saja-sajalah nak, ini duta besar Malaysia ni, aku nak kena tahan, geram aku dengan Malaysia ni, aku tahan je polis dia. Kena pecat langsung. So dia ada kekebalan diplomatik. Tak boleh disentuh, tak boleh diusik. Sama seperti ini, Ashabul Badar, tak boleh diusik. Dan kenapa Allah bagi tahu engkau berbuat sesuka hatilah, aku dah ampuni semuanya. Artinya, ketika Allah bagi tahu seperti ini, Allah berikan perlindungan kepada semua Ashabul Badar. Dia berat untuk bermaksiat. Jadi lesson ini tadi bukan dijadikan pembenaran untuk dia berbuat maksiat, tapi justru mereka semakin takut. Kenapa? Supaya kita selepas kita belajar fikih tahawulat, kita jelaskan kepada orang-orang yang sekarang suka mencaci maki sahabat Nabi yang ikut perang Badar, dia melanggar kekebalan yang Nabi bagi tahu. Tak boleh dilanggar benda ini. Coba cek di dalam undang-undang kenegaraan. Kalau ada suatu negara yang dia melanggar kekebalan diplomatik, suatu duta besar negara di negara yang lain, apa yang akan terjadi? Tindakan, mesti ada tindakan lah. Oh, pasti akan ada tindakan besar. Kau usik aku punya wakil negara, tak boleh. Nabi dah bagi immunity nabawi. Jadi artinya kuat. Saya tak boleh usik-usik lagi. Jadi kita nak kena tahu siapa Ashabul Badar. Tak boleh kita usik-usik. Langsung tak boleh. Dan Nabi pernah terapkan benda ini dan praktikkan. Jadi salah seorang daripada Ashabul Badar ketika nak Fathul Makkah, Nabi nak ke Makkah, ada salah seorang daripada Ashabul Badar ini tadi, dia confused. Ya Allah, macam mana ni? Ini semua orang semua ada kawan, ada family. Aku tak ada family. Macam mana kalau Nabi kenapa-napa nanti dekat Makkah? Siapa yang tolong aku? Akhirnya dia bagi tahu informasi itu kepada orang-orang kafir Makkah. Itu secara dohir dianggap apa? Secara dohir dianggap seperti pengkhianatan. Pembelotan. Pembelotan. Sebab itu Sayyidina Umar marah. Ya Rasulullah, dia bagi tahu ini kepada musuh kita ni. Dia tak betul ini ya Rasulullah. Biar aku dia bagi pelajaran kepada dia. Apa kata Nabi Muhammad SAW?
Biarkan wahai Umar. Dia masuk Ashabul Badar. Dia dapat immunity. Dapat immunity syar'i. Tak boleh kau usik-usik dia. Coba bayangkan sampai seperti itu. Akhirnya sahabat itu datang kepada Nabi Muhammad SAW. Kenapa engkau buat seperti itu? Ya Rasulullah, aku buat itu bukan karena aku membelot, bukan karena aku membangkang, bukan karena berkhianat ya Rasulullah. Tapi aku khawatir ya Rasulullah. Nanti kalau semua ada apa-apa terjadi, semua orang boleh tolong. Nih Sayyidina Umar punya family, ini punya family. Aku tadi family di Mekah. Siapa yang tolong aku ya Rasulullah? Kata Rasulullah, coba tengok. Sebab dia, ketakutan dia membuat seperti itu. Allah udah jaga dia, Allah bagi dia immunity. Itu pernah terjadi di zaman Nabi. Dan Nabi jaga seperti itu. Cuman zaman sekarang orang-orang semua boleh kritik Ashabul Badar. Sayyidina Abu Bakar di situ, Sayyidina Umar di situ. Oh, membesar sahabat ada dekat situ semua. Yalah, hatta pun Nabi pun dah bagi macam ada orang yang terbaik, tiga kurun terbaik selepas Quran. Sahabat, tabi'in dan tabi'in. Itu pun ada orang komen kat komentar juga kan. Lepas tu ada dalam kitab Islam, dalam kitab Imam Haddad bukan Nasrul ni, ada Watama kot. Sahabat kal nujum. Sahabat tu seperti bintang, ikutlah mereka pasti kau tidak akan sesat. Itu sabda Nabi habis Itu sabda Nabi. Nama sahabat 313 ni memang dah diketahui atau kemudian baru tahu nama-nama ni? Atau zaman Rasulullah sendiri memang Rasulullah kenal 313 ni detail persis setiap orang? So waktu nak perang, Rasulullah tanya dengan salah seorang sahabatnya, ada berapa yang ikut dengan kita? 313 ya Rasulullah. Happy Rasulullah. Sama seperti pasukan waktu nak melawan Jalut. Berarti angka sudah baik. Ini tunjukkan karakter Rasulullah sangat detail, sangat memperhatikan siapa yang berjuang bersama dengan Rasulullah sendiri. Sebab itu nama sendiri betul. Sebab itu kalau ilmunya cetek, dia pasti akan mengglobalkan. Tapi kalau ilmunya dalam, dia pasti akan merincikan. Itu perbedaannya. Kalau dia asik global, ya bukan kita nak suudzon. Kalau dia ikut yang ekstremis, radikal, liberal, artinya yes, Allah kata dzalika mablaghuhum minal ilm, sampai situ je dia punya ilmu. Jadi dia bercakap. Tapi kalau dia dalam, dia pasti merinci. Sebab Rasulullah mengajarkan kita rincian itu tadi. Sahabatku 10 siapa-siapa saja. Ayat ini semua rinci. Lagi nak kata ni, Nabi sendiri tu rinci macam kita. Ada satu ilmu yang Nabi khususkan kepada Abu Hurairah. Kepakaran masing-masing. Lepas tu ada sahabat Nabi macam Huzaifah al-Yamani, penyimpan rahsia Nabi. Maknanya Nabi dah bagi tu sahabat-sahabat ni dia ada special task di masing-masing. Rasulullah punya duta pun ramai kan? Dihantar ke negara-negara kan? Masya-Allah. Jadi Allah kata, aku dah ampuni dosa ke orang semuanya. Artinya itu penjagaan. Artinya dia akan sulit untuk berbuat maksiat. Bukan tak mungkin dia berbuat maksiat, mungkin. Tapi dia berat untuk melakukan perbuatan maksiat itu tadi. Dia takut kalau dia nak berbuat maksiat. Kan zaman sekarang tak, orang justru merasakan kenikmatan di dalam maksiat. Anak-anak muda zaman sekarang, kalau tengok gambar-gambar yang lucu dan lain sebagainya, dia nikmat kan. Itu kemaksiatan yang paling teruk. Dia menikmati maksiat itu tadi. Dia sulit nak berkahwin, dia lakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, pergi tempat-tempat massage dan lain sebagainya, dia menikmati kemaksiatan. Itu artinya sangat berbahaya. Itu sudah semakin teruk merosot, itu akhlaknya semakin teruk. Wahawan muttaba'an, mengikut kepada hawa nafsu. Mengikut kepada hawa nafsu. Sedangkan Nabi beritahu hawa nafsumu taba'an lima ji'tu bih. Ingat lafaznya sama, syuf. Taba'an lima ji'tu bih. Ikut dengan apa yang aku bawa. Bukan hawan muttaba'an, bukan engkau mengikuti hawa nafsu. Dia sama-sama bentuk mengikuti. Sama aja. Artinya kalau engkau dapat kontrol untuk mengikuti Nabi, engkau akan dapat kontrol, tak dapat mengikuti maksiat. Tapi kalau engkau mengikuti maksiat, engkau sulit untuk mengikuti Nabi. Salah lafaznya sama-sama taba'ah. Jadi Nabi dia beritahu, aku punya syahwat tinggi ya Rasulullah, puasa. Jadi bagaimana? Free. Engkau nak hilangkan kau punya syahwat, puasa. Tak mampu berpuasa, kawin. Tak mampu kawin, tak mampu berpuasa, hawan muttaba'an. Dia ikuti hawa nafsunya dia. Dia tak ikuti apa hawa nafsu dia, apa yang Nabi bawa. Nabi bawa apa? Dua.
hanya 2 obat untuk meredam nafsu syahwat. Puasa atau berkahwin. Bas. Ada anda tak pasti mungkin hadis ke atau hadis rasanya sekiranya datang hawa nafsu tu untuk orang berkahwin, datangilah isterimu. Ke anda lupa ataupun kalam ulama Islam mana macam tadi lah Dan. Nabi cakap tadi. Nabi sebut kan? Itu yang anak selalu sebut, semua perempuan sama. Ada orang beritahu aku nak kahwin ke sini. Kenapa nak kahwin ke situ? Ya beb, nak rasa ini katanya rasa beza. Tak ada, semua perempuan rasa sama. Siapa yang beritahu perempuan itu rasa sama? Rasulullah. Rasulullah beritahu kalau kau keluar rumah, muncul syahwatmu tengok perempuan lain, balik kepada istrimu. Sebab apa yang ada di dia, perempuan tuh, ada dalam istrimu. Sama. Jadi kalau engkau nak, tak beb, yang dari bandar ini, daripada negara ini lain beb, dia boleh ini, boleh itu. Hawan, Mutabaan, ya betul. Nabi dah beritahu sama je. Betul. Rumput jiran lebih hijau. Artinya dia tak ikuti hawanya dengan apa yang Nabi bawa. Tapi dia ikuti. Kalau sudah nampak fenomena itu, fa'alaika bi khawaisati nafsik. Nabi sudah sebut fenomena berubah, ini caranya. Fenomena berubah, ini caranya. Agaknya Habib ni betul-betul lah masa menceburi kita ni masa menceburi kita dekat sini pun baru hasanah fi'ah saja, mana imuniti kelompok saja kita dah detail setakat ni. Masih lagi kita mempunyai lagi 3 lagi kan. Ya, 3 lagi. Kita ada lagi hasanah mawaqif, lepas tu hasanah al-usar wa hasanah marahil. InsyaAllah. Samarikan yang apa yang tadi kita bincangkan itu tadi. Yang pertama, kita nak kena memahami amaran yang disebut oleh Nabi Muhammad SAW. Amaran itu bukan untuk membuat kita takut, tapi justru membuat kita lebih berjaga-jaga. Sama seperti kita tengok map, depan dah jam, ya sudah, jangan lalu ke situ, cari jalur yang lain. Jadi kita tak salahkan Google Map atau Waze itu tadi. Kenapa kau tak bagi tahu? Dah bagi tahu awal-awal dah. Mana kita diberi pilihan. Kita dah bagi tahu ancaman, Nabi dah bagi tahu amaran. Okey, pilihannya pada kita. Kau nak langgar ke ataupun kau mengelak? Ini yang ditanya oleh Sayyidina Huzaifah pada Rasulullah kan. Dia tak tanya yang baik, dia tanya yang opposite-nya. Untuk dia mengelak. Faham. Pasal yang kedua, kesimpulannya, ketika kita sudah tahu ada immunity syar'i, kekebalan nabawi dari Rasulullah, dari Allah Subhanahu wa taala juga. Artinya jangan lisan kita berani nak kritik, nak bercakap, nak protes, nak analyze sesuai dengan pandangan kita dengan orang-orang yang Nabi dah bagi kekebalan itu. Balik kepada tadi yang kepada apa yang Habib Abu Bakar cakap ini apa? Hafzul lisan min adam. Dan sebagai penutup ana tambah lagi, ini bukan hanya hasanah sahaja, secara kaedah dia hasanah. Tapi sekarang Allah sudah bagi tahu mereka dapat ridhonya Allah. Dan mereka sudah berada di dalam kenikmatan di alam kubur mereka. So mereka sudah confirm penghuni syurga, sudah confirm dapat ridhonya Allah. Jangan lagi kita sudah tahu dia diridhoi Allah, kita nak usik dia. Patutlah kita tengok dekat ni kata Tariqah Ba'alawi ni, Sahadah Ba'alawi kita ilmu, amal, ikhlas, wara', apa lagi satu? Allahumma salli ala Muhammad. Dakwah ilallah. InsyaAllah terakhir kita niatkan supaya kita ini menjadi pewaris ilmunya Nabi Muhammad SAW. Kita termasuk orang yang mustahak untuk mendapatkan warisan ilmu daripada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita masukkan di dalam makna daripada istilah udul yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Allah bagi kita kekuatan untuk memiliki 3 tugas yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW, menafikan semua perkara-perkara yang tak baik di dalam agama Islam ini semua, mengembalikan Islam itu dengan sebaik-baiknya, mengembalikan iman itu dengan sebaik-baiknya, mengembalikan ihsan dengan sebaik-baiknya, dan kita menghadapi perubahan yang ada sesuai dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Allahumma aftah alaina wa alaikum fatul arifin, fakihna wa iyakum fiddin, wahdina wa iyakum ila sawa'i sabil, warzuqna wa iyakum fahaman nabiyyin, wa hafidhal mursalin, wa ilhamal malaikatul muqarrabin, ya Rabbi ya Karim. Allahumma barik lana fi raja' wa sya'ban wa balighna Ramadan. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
الجيل المحلى بالأمل وشباب العلم في كل محل.